Shalom. Puria ni Tuhata nani holonga di bagasan Kristus Yesus. Kami saluhut pangulani huriata padita resot do sudi majelis pasahatot tuhita saluhutna selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Minggu ta sadarion minggu papatot dung Trinitatis doho odolan di jamita holong namanggohi roha jala mangapuli. Atong adorang sota mulai perminggota tapasonang maroharo pikirata martangi yang mahita di bagasan rohata ganup. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Jauh badai
bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, nama noppa langit dohot tanoon, amen. Ay songonod dohata ni Tuhan Jehova, idama ahu, apalau sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala lulu aku nasida, songo pangalului ni paramahat di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana, suang songonia mangalului biru-biruku sogot, haleluya. Haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu naso hatu dosan, naso marmula jala naso marujung. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nunga di baga-baga hoko tuhami hasesan di dosa, hasitonga dohok ngolu sisa leleng ni lelengna. Basa-basa homma tuhami todimi lahu manugu-nugu roha dohok pikiran nami, asa marsihohot hami di baga-bagami molohu bolus sami ragam di paruk kilon. Pahot jala patugu marohanami. Asa huhaburjuho kami makaporsai hatamna badiai. Jala huhanguluho kami idingulu nami. Asa taruli hami dingolu sisa leleng nilelengna di bagasan anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Udulma hamuna. Tapuji Tuhata, marhite-hite punguan ina parare Kamis. Tapuji Tuhata, marede mahita.
ni Tuhata nani haholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata songo patujolo ni jamita. Manang epistel di mingguta sadarion. Dienek doi sian opak Musa. Bidu 10 opat. Mamuka sian ayak 10 sada. Sahak rodi ayak 10 sia. Songon nasomal. Tajahama margati soring. Songon ma hata ni Tuhata. Dunginin na Jehovah ma tu si Musa, sadia lelengon insahan ni bangso onahu, jada sadia leleng nai dangolo na sida porsea diau, binahen ni sude tada akana hubaid di tonga-tongana. Begu jala para de ponok kunasi, jala baenoku ho gabe bangso na belga, jala nagumogo sian nasida. Dunginin na si Musa ma tu Jehovah, begeon ni halak Misir ma baritai, ainunga ditugion ho bangso oruar siat tonga-tonga nasida marhite-hite hagogo ommu. Akan aku begesa tutuho ali Jehovah, itonga-tonga ni bangso on, nunga pola adop buhi beho. Jehovah dia, jala ogumu marsejongjong di atas nasida, jala homar dalan di jolo nasida, marhite sian obun na marsejongjong yang rian, jala marhite-hite api na marsejongjong ia borni. Tungsura bunuom aing bangsoon songon sahalak, jadi dohonon ni bangso parbegu, akanang ubege barita mima songonon. Uba manugihon bangso ot tu bagasan luat, naung niwarihon tu nasida, ubahen dipotongin nasida di bagasan alongonan. Nuaing pe, saimar mulia magugu ni Tuhani songon naung nidok ni hatam, ay nimmudo. Nalabas dorohani Jehovah, jala para siroah godang. Namar pamuati dorohana mida hajahaton, dohot pangalosion. Alai dang loason malua siat uhum anggo halak parsala. Sai naluluhon na do ajahaton ni ama-ama waka anakna, ro di sudut patuluhon dohot paupatna. Rapita mazahasa. Atong saimar pamuati maroham mida hajahaton ni bangsom. Obartu hinagodang ni asini roham. Alanaung sapala marpamuati roham mida bangsom ola ni Misir dope nasira sanuaing ido sahatna. Martuado akana ubege hatani debata na upeopsa jala na mangulahosa. Amen. Tapuji tu kata maredehita. Ni Tuhata na ni hokolongan di bagasan Kristus Yesus. Pardalanan ni ngoluta di hari-hari nong tabolus.
godang siala nama baik kita boy madabu tu dosa maradopo dongata, dosa maradopo keluarga, lumobima nang diadopan ni Tuhata. Di partikianon, romahita tuadopan ni Tuhata, sian uduk do serep ni rohata, lau mangido hasisan ni dosata, jumulo mahita martangiang di bagasan rohata ganup. Amanami na di manua gijang pargogo na sohatu dosan, rodo hami marsobba tuado pami, majogo armi alamar saksi tutudo hami alani dosa nami. Tangi homma suara nami jala asima roham di hami. Ale Yesus Kristus anak ni debata, nungaroho tu portibio gabe zolma, naung mate doho alai hehe do muse jala manaik tu banua gijang, lau mangudiho jala paluaho kami, asima roham di hami, jala patugu maha porseon nami madok mauleate tuho. Ale to di porbadia pangapul manisia nadangol, asima roham di hami, daoni mana sasahit doho pangado pardangolan nami alani dosa nami, miam maho di hami, asa totok kami marlas ni roha mangulahol lomo ni roham, tangi humat tangyang nami ali amang anak doho tod di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan di dosa. Dungi say Roma hamu asa mardabu-dabu hita ninda Jahoba. Tung surara rado samuna songon abit bunga datdap. Botardo baenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapo ma di debata na digijang. Amen. Kudulma hamuna. Tapuji tuata marede hita. Hatani debata dalat tungolunai baru di mingguta sadarion imana tersurat di Sepania tolu ayat 10 pitu songonomma hatani tuhata. Ai Jahoba debatamdo di tonga-tongami ulu balang silehom tua do ibana marlas niroha situ tu ibana midaho hohom ibana di bagasan haholongan nirohana
marulupulup ibana mardonga puji-pujian midaho, ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulahon naubar tuhatami. Amin. Tapuji Tuhata, mari dehita. Hatidakon mahaperseaot tay, soon na ni hatidakon ni dongata sa haperseaon di portibion rakma hita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugo na sohatu dosan, nama nopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, ima na tinumuan ni si Maria, na gabi-gabi asyatod di porbadia, adorang sohabubuan. Ido Tuhata namanaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinursilang, alatua tubanu atoru dung ditanom, namula mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul di siamun di debata Jehova amanai pargogona suatu dosani, di sima ibana, ang so tutanoon, manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, doho di hasisan di dosa, doho di hatai na maddok, mula mangulu do sogo daging ni halak naong mate, doho di hanguluan na sorasuda. Amen. Kabigema tabahan ni titing namasa di tonga-tonga ni huriata nasa mingguan. Salom madihita saluhudna. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, tabegema tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon. Naparjolo, retreat seksi paropuan jemaat GKPI Padang Bulan. Di Patupado, retreat seksi paropuan jemaat GKPI Padang Bulan, mulai sian natuari hari Sabtu 27 Juni, hatu sadarion Minggu 28 Juni 2026, maringanan di GKPI Lumban Suhi-Suhi Samosir. Tatangnya konma asa denggan mardalan kegiatan retreat ni jemaat seksi parapuan GKP Padang Bulanon, jala anggiat sude pungwani sahat mula tu Medan di bagasan Hahipason. Napa dua hon dak dana na sorang. Na di hari Rabu tanggal 10 Juni 2026 di basa-basa hon Tuhata do sada dak dana boru tu keluarga Amata Bontor Lumban Raja
dohot Inata Febriani Florentina Borusinaga, nama ringanan di Jalan Eka Rasmi, Kompleks Taman Ubud, Blok C, Opat, masuk sektor 10 Tolu. Saya di Pasu-Pasu, Jala di Ramoti de Batama, Poso-Posoi, dohot Natorasna. Napatoluhon, Pasu-Pasu, Parbagason, Tikting, Paduahon. Di hari Sabtu tanggal 4 Juli 2020 maringanan di HKI Resort Khusus Balata, naing manjalo Pasu-Pasu Parbagason ma Joel Gultom, anak ni Amata Marihot Halomuan Gultom, dohot Inata Fatima Borusinurat, nama ringanan di Sipisang-Pisang 3 Balata, Kecamatan Jorlang Hataran, ruas ni Huria HKI Resort Khusus Balata, dohot Orwana Yohana Elisia Borusi Manungkalit, boru ni Amata B Simanungkalit Nahinan, dohot Inata R Borusi Tompul, nama ringanan di Jalan Bunga Teratai Gang Teratai Onom nomor 12, ruas ni Huria GKPI Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada, masuk sektor 5. Nama ngihut penabalan Situa dohot Purna Bakti Situa. Tu hari Minggu tanggal 12 Juli 2026 di Patupado acara penabalan Situa tu aka calon Situa Jemaat GKP Padang Bulan Resort Padang Bulan Sada nanaing manjalo tohonon hasituaon niuluhon Pandita GKPI Resort Padang Bulan Sada, Pandita Janter Lubis MTH. Laos di hari Minggu tanggal 12 Juli di Patupado Muse acara Purna Bakti Hasituaon tu sahalak penatua GKPI Jemaat Padang Bulan, Ima Inang Penatua Dona Boruhutapea. Nama ngihut Muse rapot Majelis Jemaat Tikting Parjolo. Di hari Sabtu tanggal 10 sada Juli maringanan di Konsistori Garejata di Patupado rapot Majelis Jemaat Nihuria GKPI Padang Bulan. Agenda nanaing sihataon dirapoti ima evaluasi program pelayanan semester sada mulai sian bulan Februari sahatu bulan Juni 2026, dohot koordinasi pelaksanaan program pelayanan semester 2 mulai bulan Juli sahatu bulan Desember 2026. Di Pangido tu sude pengurus harian Majelis Jemaat, Ima PHJ, sude penatua aktif, sude ketua-ketua seksi, sude PHBK, dohot sude penasehat Nihuria, asaro mengadopi rapot Majelis Jemaati. Tu barita nama ngihut songon persembahan bunga altar, sektor namar tugas tu ulaun ibadah minggu, barita perhepengon, dohot barita penggalangan dana videotron, boima jahota di harotas kebaktian minggu sadarion. Songonima tikting di huriata di mingguon maulia tema. Dinalau manomu hatani tuhata marihite jamita jumoloma ita maredde tapuji tuhata maredde mahita. Songgok Tuhan minati Solomon, onon dini debataki, uhir pati kuturakinon, onon dini debataki, bereng sihol hudi haroromi, Leonatami matang nodaki, debataki nagogoi, asa sai talu sude musumi, debataki nagogoi, maka tidak
Kami ni debatana sumurong yan saluhut na rasa roha. Ima mangaramoti ati-ati muna dohot pikiran muna. Di bagasan asi ni roha ni Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata ujahan ni jamita di mingguta sedarion. Imasian Filemon bidusada ayat 4 saharudi ayat 7 songonon ma didok hatan itu hatta nama dok mauliate duau tu debatakku toktong marningot ho diakka tangiaku ai hubegido holong niroham dohot haporseonmu di Tuhan Yesus dohot maradupon saluhut akan abadia anggiat mapakorhon hasaoron ni haporseonmi laho manada nasa nadinggan na di bagasan hamu maradupon Kristusi ay godang do diau halalas ni roha nang apul-apul dibahen holong ni roham ay di pasabam hodo ate-ate niakka nabadia ale anggia olak nido sahakna amo kadongan sahaporsiaon di bagasan Kristus Yesus Tuhata sada sian surat ni Apostel Paulus ima buku Filemonon jala hola sabiddu do buku Filemonon adong do surat ni Apostel Paulus tuaka huria-huria adong tu pribadi Israna tu si Timotius, tu si Titus, dohot tu si Filemonon. Jala sudi inti manang na tujuan ni surat ni Apostel Paulus ima taringot tu pangajarion poda nama rojahan sian Injil naopati pangajarion di patupai bana marhite-hite akka surat-surat nai akka poda manang nasi paingot sunggul-sunggul tangiang dohot lan akan asing asa anggiat nian lamar sihohot haporsiaon ni akaruas ala ni ragam ni sitaonon nadudok namasa ala naong gabi porsia na sida tu Tuhan Yesus ala na maulo gabi halak na porsia di obasih satu obason di beberapa tempat sangat terancam do nyawa ni akan na porsia gabi sihuton Yesus nyawa do na gabi taruhanna alanido bain na toktong secara tanggung jawab na luar biasa. Nakpe di penjara Apostel Paulus di surat ibana do surati asa margugo akan aporsiai jala asalam bersemangat akan naposo ni Tuhata laho mamaritahon barita nauli nakpe kondisina situasina sangat sulit di perjalanan niaka perbarita nauli. Secara khusus tu si Filemonon di do imana do madok mauliate. Wasa di do ibana mauliate tu si Filemon. Jalana perjulu ise do si Filemonon. Si Filemonon ima sada halak namo rajong obasi
di huta Kolose. Alai di hamoraon nai matsailas do rohani Apostel Paulus. Dia do mabailas rohani Apostel Paulus. Ima di maol ni inganan, partangyangan, punguan, manang na parmingguon di halak na persea obasi, say radido si Filemonon mangalehon bagasna, dangadong biar di ibana. Di partupay ibana do akka fasilitas narikot, asal ma buy marpungu akka na porsiay. Isarana nuayang rupani, buy ro parari Kamis, buy ro kor Naomi, buy ro kor Ama, adong akka partangyangan do lan nasing nai, sudido terbuka rohani ibana. Jala ido si Paulus muse macay takas do molo huingot ho di tangyaku marulupulup do todikku maria-ria situ tu doao ala ni haporsiao mi tu Jesus dohot ala ni parbue ni haporsiao mi dada holan porsia botiho alai marparbue situ tu do haporsiao mi Nina Apostel Paulus jala termasuk do mentor ni si Filemon si Pauluson. Diarahon si Paulus do toktong si Filemonon di hamoraon nai di gudang ni artanai asa toktong ibana pasahaton na duminggan tuharajaon ni debata. Alanido bain na didok Apostel Paulus naking muse naing ma haporsiaon mi doho pabainan mi gabe tiruan gabe pengajaran molo di bahasa Indonesia naking didok gabe dogma pengajaran tiruan teladan tabayak kom majolo molo didok Apostel Paulus naing mahaporsiaw muna marsihoho di doho pabainan mi gabe model pengajaran tiruan teladan gabe lam takas dio ibana gabe ilmu pengetahuan ma haporsiaon mi doho pabainan mi. Wado amang inang molo pola do didok pangalaho haporsiao doho pabainan ni sada-sada halak gabe ilmu pengetahuan. Na wajib diketahui dan dilaksanakan. Aka jolma manusia terlumubi akan aporsea. Tibonanya teh kualitas mutu haporseaon ni si Filemonon molopola do didok haporseaon nai gabe ilmu pengetahuan sitiruon teladan contoh wajib dilakukan oleh setiap orang. Sudinai masa amanginang tentu alani pengarahan bimbingan ni sada apostel nasai marsihohot do tu ajaran natikosi ima Bibel Injil naupati say marujahat tusido danga dong lipe nanggo apa lautik na pinodahon ni Apostel Paulus asa tertuju do
si Filemon dohot suderuas ni huriai holan mamereng Tuhan Yesus Kristus. Maka porseai Tuhan Yesus Kristus. Mangulahon sude aka naung pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus songon parholong na sohatudusan naung manesa na sadusata manggarar lunas sude utang dosa ni jolma manusia. Gabe di bagasan las ni roha, di bagasan pakirimod, di bagasan olop-olop, sonang ni roha, labok ni roha, hatomanon. Aka nahot marhaporseaon tu Tuhan Yesus Kristus. Alani ahado nanaing si Peopotta si Jalaotta si aturpukom perjulu taringot tu si Paulus. Dang dipakai Apostel Paulus hamuraon ni si Filemon tu diri na sendiri. Selalu do diarahkan Apostel Paulus si Filemon asa mangurupi akan napogus. Akan na iatim piatu, akan na somargelok. Dohot akka ulaon parbarita nauli, akan na poso ni Tuhata. Dohot akan na rikot, diaka ibadah-ibadah ni akal na porsea. Tusido toktong diarahon Apostel Paulus si Filemonon. Jala di hangoluhot si Filemon doy saluhut na. Ra ate amanginang jojo nai marasing hamorauta sian hamoraon ni si Filemonon. Sudi duhita na morada. Morado hita. Anu nga patsay pugus Tuhani asa mamora akan na porsea. Mamora duhita di waktu, mamora di harta, mamora di haporseaon. Mamora di saluhut parbinotoan, bahagia duhita. Jala molo so bahagia pehita, nuaeng alani dosat tanamay. Enunga dijamin Tuhani sude nariko di nguluta. Roma hamu tuaw na luja jalana sorat upasonak pehamunin na Tuhan Yesus do. Molo so sonang berohatta nunga halak na porsea hita. Ala nasai jotado pe tertuju fokus dirita holan tuakana di pertibion. Berarti ala na tak berhalahod do kita diwakan do akana di pertibion. Tak berhalahon arta, tak berhalahon perbinotuan, tak berhalahon akapinopar, terbehalahon akan asing, sudah mahita bahagia, sudah mahita marlas ni roha, tu jaji ni Tuhan, naung mangalehon hanguluad dihita alas ni roha nuaeng, dohok ngulu saliling dililing na. Akai mana ni hanguluhon ni si Filemon. Adong do hata-bata madok sonon, mardisir mardosor, durungon pora-pora. Botamu do madurung mardisir, mardosor, makuling itu maksudna durungon pora-pora. Akan ada tua-tua, ibu tu dapat madurung ate. Madurung, durungon pora-pora. Nalipei gabe toho. Molo hata ni namora. Sulai serenari, nalipei gabe toho, yang bengkok itu, yang tidak benar itu, menjadi benar. Kalau kata orang yang kaya. Tikisodong dope halak Kristen, nungadongi upamai di halak Batak. Ngamasai. Alai hamoraon ni si Filemon, hadirion ni si Filemon, dang mardisir mardosor, durungan pora-pora. Alai
di pasa hati bana do artana pikiranna nguluna tu harajaon ni debata jala adong sada hal na luar biasa utakas molo di bahasa Indonesia naking didok. Jikalau aku berdoa, aku selalu mengingat engkau, hai Filemon, penuh dengan sukacita dan damai sejahtera hatiku, kata Paulus. Moloh wingot to ditangyaku, taba malas nirohaku, jalalam margogo maau, mamari tahun barita naulii, nakpe di penjara aun waeng nindai bana. Amang inang, gici nai jot ngulut tahun, molo diingot halak kita, hatsi rohana. Molo diingot halak kita, magigi ibana. Alaniaha, ala dang manggulmit ibana khobartu ha porsiaon natikos porsiado alai dang manggulmit di ha porsiaon natikos doho pabainan na tama natikos songon nauk pinatuduhon ni Kristus Yesus Tuhatai. Mamora do si Abraham. Namora do Raja Salomo jala nabisuk. Jala danga dong naubisuk. Sian ibana. Sian zaman na sahat. Rodi ajal ni hasyang anon nin nahatan itu hatta. Dangadong nomora siya ni mana, dangadong naubisuk siya ni mana. Ala dipakai bana do ilaw pasangapon debata. Jala si Abraham opuni na porsea. Napegodang si taonon do ibana. Marsihohod do ibana, janji ni Tuhan pasti terjadi. Saud do anak perjanjian ni si Ishak tubuh. Jala Raja Salomo, Raja Napistari. Taingot jolo na mengadili dua ina ibana na berebut tu sada poso-poso. Di jalo ibana podang mabir sude talihon ni Raja Umman nonon ra inarohaniaka na poso nai alai imabisok na siya debatana tu ibana. Manang isyan non ngasongoni todi dilehot tu ibana. Namadog ikobula dua ono danahon danganak kon nai kanido. Roma napuna anak koni liam mai tu ibana unang mati anak kinin na. Denggani nang anak komu doi dang mungkin suron ni na manubuhon ponggolon poso-poso ye gabe terbarita do habis suhoni do lan akan asing luar biasa do pasu-pasu ni debatado hot hita amanginang dileo debatado bisuk tu hita marhite tod di perbadia sahat tu di portibion noengot di ngulut tahun tuk songod dia petuata tuk songod dia penoeng nang ujur hita di lo debatado bisuk tu hita laho mamilit na dumenggad di pardalanan ni ngulut tahun arta na umarga diau ima Tuhan Yesus Kristus nahot rudi saliling nililing na portibio dohot hinaulina dohot hinadenggan na salpu doi saluhut na alayanggo hata ni debata dohot na porsiai nahot doi rudi saliling nililing na matselas naking rohaku do kuida inak padita tarigan inak padita bakara boru tubing na sohagwara na hamu sada-sada
Adong lisan inang udakku, buru tubik tong, doa kalanas yang kaina ate, doa kadamang inak sudi, mauliate madi Tuhan, bui hitarak dope, ya aupe ngapat siunau, ngahapir tulu tau patsiun, sian hapat di tahun, tinggal di Medanon. Alay hubereng nakanik sudi, bah lam uli-uli do parari kamison ni narako, lam tegar-tegar. Dohot aka situa pesude las roha doh aka ama nama tua. Songo dia mahita mamilit na duminggat di pardalanan ni ngulut taon. Nakik pajupang dohot amang kepala sekolah yan. Tiki huberek kamu, jala tiki diberek kamu au na jolo, tak songonona te nikko. Alai tueni ma songonok kita nuaeng. Asa fokus kita tu haluaon na pinaradi ni Tuhani. Dang boy hita manok tong songonon di Portibion. Songo dia pe hogogona na jolo amang inang sude. Portibion satokin do, ala satokin doon Portibion. Bisuk mahita. Todi perbadia ma toktong tajou laho manorangi doh pikirata asa toktong hata ni Tuhan taingot jala songon hata ni Tuhan namadok jou maau asa malua ho dohot pangisi ni bagas semi tukso gajak pe tadok asal tadok mah hata Yesus si palua ay idola patan ni Yesus. Paluaon na dohita. Ay si patalupa dohita di ngulut taon. Alayang gode bata dakya lupa tuhita amanginang. Uludo tapikiri 10 menit nasalpo sonadang meningok be. Nang ningok be madok sidohonon. Ngahya martelepon jolma. Ay di dia telepok kuningon. Hape nga marteleponi ba. Adong dope ay dia kacamata kuin na hape ngay pakai kacamata na. Alayang go Tuhan dakya songoni. Doktong do marsigorgor holong ni rohani Tuhani mangaramoti daging dohotod dita asal ma unang lupa hita maju guarna nabadiai marsi hohos songon sipilemon dohot akan aporsea sia tiki tu tiki sedanari taringot tu hamoraunon habang somaribulu songgop somarpat ibana do nau burju alai ibana na jumahat. Ahamay. Hepeng. Netral do yang go hepengi. Alai ise na menggunakan hepengi. Burju may mana, molojol mana burju do, namamakke. Alai jahat doy, molo halak na jahat do, mamakke. Alani sude fasilitas na adong dihita, molo halak na porsea do hita, ilmu, roha, arta, do sude, gabe berkat doi, molo pelakuna, pelaksanana, ima, buru ni Kristus, anak ni Kristus, ruas ni GKP Padang Bulan. Amin. Na parpudi jami taon, alay parpudi pion ulo do gumadjangon. Si Onesimus secara khusus didok Apostol Paulus ale Filemon jakon mamulak si Onesimus uboto do terluka do roham
Marsalao doroham, hatsik doroham. Sedih do dihilalaho. Naposom do si Onesimus. Parkarejo na maksudna. Walau bahasa Indonesia di dok budak do si Onesimus di si Filemon. Alay manak ko ibana. Manak ko si Onesimus. Alay pajupang memado do si Paulus. Gabi bertobat ma si Onesimus. Gabi dok si Paulus ma tu si Filemon. Ale Filemon jakom mamulak si Onesimuson. Ala nunga bertobat ibana. Alay jalo maibana sebagai saudara di dalam Kristus. Unang sebagai budak ibana. Bayan. Molo pekerja honommu pa ibana sebagai saudara dalam Kristus mabayan ibana. Ahadon ada yang dohonon di turpukot tuhita. Beritai ima pertobatan. Hamubaon ni roha. Tangadok kitaon na somarsala. Somarsala tudongat saripe, tuama, tuwina, tuyanakot, tudongat tetangga, tudongat sahuria, antara ni parhalado do ruas, sesama parhalado tu parhalado, dohot alanyak kalan nasing nai, sudinay secara positif tatanggapi, alani masing-masing merasa tanggung jawab. Itu sa sitong na. Ada rasa tanggung jawab bagi dirinya, sehingga dia ungkapkan ini, dia sampaikan ini. Dia lakukan ini. Alai dinarasa tanggung jawab ibana. Adong mungkin salah prosedur manang na salah madok, salah malangkah sehingga adong sesuatu yang tidak mengenakkan. Songon na nidok ni si Pauluson tu si Filemon ay hutada doho halat na Persea. Sesama dosanai. Jalo maibana. Laosido nuang nanido ni tuhatta tuhita. Masih jaloan mahita sudi. Masih tukul-tukulam mahita. Masih sesaat dosa. Ay tangyak tapede tangyang aliyaman nami. Sesama Tuhan dosa nami. Songon hami na manesa ni dosa ni dongan na mardosa Tuhami. Ido manginang. Masih sadu sama hita. Pengampunan magawarni. Benda boh hita noy kudul di son di garejaon. Ala na diampuni Tuhan do dosata. Coba jolo dibayan mata ganti mata. Nyawa ganti nyawa. Dok kita natama hudul di son. Tidak ada. Sudah yang ikut dia pinarokkoon manang dari Tanjung Gusta paling sedikit. Alay, barita na uli di hita, obbason, na marujahan tu haporsiyaon ni si Filemon na kaning, pengampunan naung tajalo siad debata di bagasan Kristus Yesus. Dia sudah membayar lunas semua hutang dosa kita, sehingga kita orang yang berbahagia. Halak na marulupulup, halak naung marsonak-sonang, halak naung marpakirimon, halak naung pasti. Adong inganan. Nuaeng, bagas tai inganan naung pinaradin Tuhan. Karejo tai inganan naung pinaradin Tuhan. Masa pensiut tai inganan naung pinaradin Tuhan. Jaladuk salpu hita siya nomuse, radi sonang rohatta, rap hita, dohot akka suru-suruani sugut, doha akan naporsiai di surgo saliling dililingna. Alani, unang tahutak kita di ngulut tahun. Bersukacitalah selalu. Seperti Filemon menjadi ilmu tiruan songoniman ang hita di pardalanan ni nguluta. Amin, martangyak kita. Mauliate ma Tuhan alanya sidot tolong ni roham. Takas na itu tu holong na mabailas ni roha sudina Persea tiruan si Filemonon ala marujahan imana toktong holan tu dirim Yesus naung manesa na sa dosa nami.
gabe turuan mahami akan aporsian waing. Gabe ilmu hami na gabe ikos sibotoon siulahonon niaka jolma dohot aka na mangihut generasi tuakana nengro. Pasu-pasu sudi ruas ni huriamon pamalu makasahitna leona karejekina jala leoda mena sumurung di perdalanan nengulu nasida. Pasu-pasu padita nami sudi majelis PHJ doa kasih tua doa kaseksi urupin nasida Tuhan dirasa tanggung jawab nasida lao melayani padimudimun huriam KKPI Padang Bulanon. Auliate madihuali Yesus Kristus asima roham jalo matang yang pangeduan nami. Amin. Mari demahita. Hatani tuhata ojahan ni aporsiaot ta pasahaton peleat ta tuibana. Pesalmen 50 ayat 10 sia. Akapilian tu debata ima toddi na magupu. Tongordorohan na magupu dohot na bujuk. Dang ditulak kon roham ali debata. Amin. Tapasahat ma peleata.
Rimahita Jongjong. Tapasahat ma piliata tu debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, di parhatopot rohanami dosian uduk di rohanami, odo mual linasa ulibasa na mauliutus, di sonhu pasat hami do pilian hamauletiaw nami tuho, sa ijalo jala pasu-pasu ma pilian namion asa gabe dalan panidangion parsaora dohot ulaon asiniroha di huriamon. Bahen mangulunami gabe pilihan na hobartu lomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaonmu, olong hasitongad dohot hadameonmu di sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa sa itoktong madok mauliate tuho. Di bagasang guar ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo di roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon ma di hami sedarion hangoluan siagari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tu hami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Salom, horas marihita salhuna.